lamsugu khorang da boisni mangprio ojarawo norok nai tongo haino hai tabuk jarani koktoma salbrumni haike khorang da boisni mangprio salbrumni haikeno haste hayungni juda juda thairokni koktoma tini norokni buskango kisisa juda ke sukrubi koktoma chingki Chinese momo chini amtui hnaino khoroksa notice ni rungsurungi tongnai eba Uttarakhand ni Dehradun hangkoro college rungnok kotoro surungi tongnai MBA ni student Angel CHAKMA ni umorongkha 26 year bini university ni mungongkha Jigyasa University potrepot kok sitra eba jatti sawi kok sajakma bai paithago I talni no 26 December 2025 ni salmariwo bini langma chonani nangkha mung Angel CHAKMA patni mungongkha I talni no 9 December borok khoroknai bini batabai bike baikhe Dehradun ni kaisa phalnogo thangi tongmani aforono bini bata Michael bai Angel CHAKMA khoroknai no a Dehradun hasteni lukurok bai no potrepot makhang solaya hekaba kok solaya ongmabai norok wak da paina phai norok China ni da phai amti heruk bahaino borok sajakmani koktoma am haikeno tabuk international tai baro thaktor tripura hasteni kabangma social media tai kotor politicians tai aborokno karibo kabangma mainstream TV channel rogo bahaino phiyokkeno borokni koktoma mangno phunukjagui tongmani mangplio kasai phaika amti kheno patemungo tebu saimangka koktomani bisingtui Angel CHAKMA bai Michael CHAKMA borok khoroknai bike baikhe dukan haikaba phalnogo thangpurono borokni bisingo kok banglaimani puila sukango Michael CHAKMA bai kok banglaimani paithago chingki Chinese momo eba kabangma podrebot khuk sitra bai bengai jakmani yakulono Angel CHAKMA buskango phaimani phiaba kebuba bokhrogo bumani koktoma kebuba fikungo chaku bai yormani koktoma amti haikeno paithago sago belai kheno patimung eba dukhomanma bai sakhamnogo eba Dehradun ni kaisa private hospital sakham naijaknani thangmani yakulo 16 days ni yakulono Angel CHAKMA ni langma chonani nangkha amtino koktoma nukjagui phaika sanani klayo tabuk jani o Angel CHAKMA bai Michael CHAKMA ni patimungno nukmani yakulo eba o patimungni yakulo Northeast ni kabangma hasteni lukurokno Bangalore haikaba Delhi Mumbai kabangma thayano patimung ongkha amti haino lai thangjak jorao bahaino Nidu Taniam Arunachal Pradesh ni 2014 no bo bahaino amti kheno Delhi ni Lajpat Nagar bini langma chokha chingki mingki omhaike podrepot jatti sawi sajakmani yakolono bono karibo Richard Loitam Manipur ni 2012 bobu khoroksa Bangalore architecture ni haparo rungsrangi tongnai bo bahaino amti haikano potrepot sejamung eba Northeast ni mukhang solyongma baino bini bahaino Bangalore langma chonani nangkha amti hai koktoma patimung salphaikeno Northeast ni borokni sakao choprop jakmani nukjagui nutongo tei amti hai patimung rokno tei tabuk kabangma Northeast ni politicians haikaba kabangma lukurokno kha somjak amti hai mangpirok kasoi phaika tei obono karoi Angel CHAKMA ni mungoi kabangma thairogono tabuk candle march khaijakha miyani salo amti hebo mangpri kasoi phaika phiaba tabuk Angel CHAKMA ni sakao samung hamia chopropnai boni langmano sasunai rokni sakao barathakto ni bisingtui bomti hai karak yapri sejakno raida kabangma borokni sakao pheni rojakmani borok majra damanno jora phaike obono jorano koksanai phiaba o khorokba tabuk romjakmani mangpri roko nukjagui tongkha abono kari te khoroksa Nepal ni hnibo sajagui tongo eba Nepalo khari thango hnibo sajagui tongo phiaba a tai khoroksa borokno tabukbu naimathang eba police rok mungsa karak yapri sewi rongmi manyako amtui haino mangplio awaimung ongi tongmarok bahaino nukjagui tongkha lukurokni bisingo belai kheno tabuk kok kotor sumung ongi tongkha Angel CHAKMA no langma sasonai rok eba langma nanai rok je khorok ba borok rokni mung tabuk eba borok romjaknai rok kabangma lai thangjak jorani haikeno borok budo sal kisa eba tal kisa ni yaklo yogui thangno amti herok kok wansok mung achai tongkha kebu ba sawi tongkha social media rogo notice kaisa katal haktor ongi thangnani nangsinai amti herok busai tongkha tamoni hingke mainland India nei
je lukurok sinijagi tongmani borok North East ni borok rokno juda mokhang bai nukmani bagai jora jora o omti hai choprop laimani patimung nukjakma bai tabuk lukurokni khawa bwskangni salo omti hai rok tuda thakno oblotuino belai kheno wana laijak amti haino social media rogo bahaino salaimani thaklai liya kheno nukjagi tongkha sana klayo Angel Chakmani o patimung no tei North East ni borok rok bahaino omti haike tongmungno mainland India ni borok rok North East o phaimani yakolo omti khe choprok khangke Indian ni samani yakolobo puito chaya ongui borokno Angel Chakmano Indian ni samani yakolobo choprok ma haike borokno bahaino choprok khangke bomti he nangjakno norok ni wansuk matamo obnotei Angel Chakmani paithak langma chonani sukang belai kheno tabuk awai ongui tongmani jora ang Indian ang Chinese yahni samani okokno phiaba je borok bini sakao choprok kha borokni mokhango bahaino bomti hai Indian suijak tong obono tabuk lukurokni sungmu borok nokhe bomti haike puito chana kalai borok Indian nei tongmungno borokno bahaino norok Chinese eba norok Indian yahni sana thangka hangke borokni bkhawa bomti hai matongjakno omono lukurokni sungmung tebu sana klayo Miyani laitangjak salo Angel Chakmani bufa Torun Chakma te Uttarakhand ni CM Puskar Singh Dami borokni ni bisingo kokduk ni bisingti eba phuning ni bisingti kok ongmani belaikheno awaimung ongkha kwbangma koktoma habanok roko te Angel Chakmani bufana kok rimani bo awaimung ongkha je borok o samung hamyana khlaika borokni sakao karak majara rujaknai hnai amti kheno teibu saikhnarika a khoroksa khari tongnai borokni sakao 25,000 rang mari bokseni rujakha tongmungno bono karewi ri mangkhang ke kebu borok nibo saklai rekha phiaba oro kaisa sungmung asayo kaisa state eba kaisa haste ni hapang asikde borokni wansukma chikoni thangkana Angel Chakmani langmao 25,000 dongkhana aboni bagai Tripura hasteni Royalson bubagra Pradit Bikram Manikko o kok eba o statement no khna tokjakliya machangjakliya lachima sungsa hai ongjagai je borok tabuk khoroksa khari tongnai a borok ni sakao romui rima khangke bono borotong saimang khangke 10 lakh ranai ni bobini sakbai thangni bisingtui hnai saklaikha belaikheno a kok tabuk awaimu ongi tongmabo social media rogo nukjagui tongkha te paithago Tripurani haste hapango achogui tongnai CM Dr. Manik Saha bohaino Angel Chakmani lokhongo saklaikha 5 lakh rang yafari rujaknai hnai phiaba Bharat hapang eba central government ni bisingtui Angel Chakmani langma chomano tui borokni nokhongo 1 crore hai rang mari tongmungno rikha hangke bomti hayongno norokni wansuk matamo o je riwi tongmarok norok bomti he wansok asukbai udongno hnai paithago tebu saimangkha Angel Chakmani bufa Torun Chakma bo khoroksa Bharat haktorni no force eba khoroksa BSF sebok khai tongnai India ni no khoroksa force khai tongnai tabuk jorao bo phiaba bini bosano tabuk Chinese eba chingki hnui sajagoi langma chonani nangkha je borokni bagai horomuk trikaham thui tongmani phiaba tini bini bufani no kha thwijak borokni nokhongo no tini chati thwijak amti he mangpli kasoi pheika ama haikeno Angel Chakmani bufa paithago saikhnarka bini bsalani langma chomano tui bini bsalani o langma chobano je borok rok samung hamya khaika je borok rok bini bsalani sakao chopropkha Bharat haktorni raidani bisingtui borokno karak majra rinani nangnai tei bwskango keboni sakao omti hai majra eba omti hai chopropmung ongyana tui hnai Bharat haktor hapangni sakao bo koktoma thumerokni bisingtui koimani amti hai mangplirok bahaino nukjagui phaika Angel Chakmano chingki mingki amti hai kabangma khoksitra kabangma bengai marokni bisingtui tini choprop jagoi bini langma chonani nangkha belaikheno o patemungo chopropnai rokni bisingo wana jaknai patemungni kokongkha khoroksa hangke u khorokdok borok rokni bisingo Nepal haktorni hnibu saimangkha khoroksa borok Nepal haktorni ongoi bahaike India ni khoroksa borok rungsungui tongnai no makhang solyaungma bai Chinese hnoi bui langma nawi mangkha obo bahaino belai kotor sungmung asaijak tabuk tebu koknuma khursawi sanani klayo Tripurani Deepa Kormokar borokno India no yafarka te Manipurni Mary Kom te omti haike kabangma Assamni Papon Bollywood singer te Assamni Jubin Garg Bollywood singer te Tripurani SD Burman Bollywood singer Tripurani ONGC
Tripurani anaras amti hetaibu kotor nangkukmani kabangmano Indiano yapharjagui tongo amti kheno North East ni kabangmano Assamni thogrok tei Assamni cha rok tei am haikeno Tripurani rabar rok tei amti haike thaklaya kabangma haparono Indiano chubajagui tongo phiaba tabukbo North East haikeba salkabai bwkhakteni lukurokno borokni mokolo Chinese Chinese Singki amti hairokke borokni naslemung haikeba sejamung rok thakya phiaba bwskangni jorao amti rokno tei jorani kok sanai sana klayo tini opatimungno teioi tongmungno college ni student North East phai tlangnani eba rungsrungni bagai phai kabangma advertisement rok phunuk phuru hungke borok kabangma North East ni sikla sikli eba rungsrungna muchungnai rokno imang kotor phunugui tlangi thango amti haino nukjagui tongo bisi brum no mungsasuk patimung ongmani yagono o student eba rungsrungna muchungnai rokno tlangi thangnai rokni mungsa khorang eba borokno bwskango bachamorok bisi brumno nukjagya amti haino kabangma patimung rugo bohaino nukjagui no tongo amti haino tabuk bohaino Angel Chakmani o choprop jakma eba bini langma chomana teibo bini rungsrung eba bini college eba bini university ni principal haikeba kabangma rungfurungi tongnai rokno bahaino mungsa kok khorang eba borokni bwskango nukjakma rok bahaino khorang rok bahaino lukurok nasini tongphano tabukbo mungsa khnaya eba mungsa mangpi roko bahaino nukjakya teibo sanaklayo tongmungno North East ni kabangma rungsrungnai rokno phurungnani no muchungui tongo hungke Tripura eba North East ni kabangma haste thairogono borokni institute eba rungsrungno kotor rokno phaiui borok khlaika hungke bobti hayongno obno teiui norokni wansukma tamo tongmungno borok North East phai eba Tripura hai haste rogo phai kotor rungsrungno kotor tangkha hungke haste hapang eba hasteni lukurok borokno rungsrungnok tangnani bagai thairok riya dongno omti hai teibu bwskango patimung kotor ongkha hungke sabo waire wai omti hai khorang rokno tisano obono tabuk lukurokni khao sumung haino hai kaisa katal koktuma tinini jorao phaisok paikha tini 13 December 2025 ni salmari phungni 6ta hai tami tongmani joraono atongsa Bangladesh saktorni laithangjak jorani Prime Minister Begum Khalida Jia bini sak hamiyaungui tongmabai salkisa skangni jimi romoino tinini phungjorao bini langma chowui thangka amti heno tabuk koktuma awaimung social media o kaisa belai kheno tabuk kok awaimung bwskangni salo Bharat-haktorni chotoni se ganang Mukesh Ambani Mizoramni khoroksa rwchapnai korong Chinese mwkhang hai phiaba Bharat-haktorni no Mizoram hasteni khoroksa Indian belai kheno social media o sinijak haikaba haktor rogo sinijak haste rogo sinimung manjak amti hai mungganang Esther no bahaino Antilia o phainei bisikatalni 5 January o kaisa pandao manjaknani bagai ringhorjakha tabuk jorani bagai asuk nong situng salbrum haike norok naitongdi chayakari Khorang the voice. हेलो गुड मॉर्निंग सर। हाँ गुड मॉर्निंग चकमा जी कैसे हैं तरुण जी? ठीक है। बहुत हमारा एक्चुअली में बहुत ही दुखद घटना हुआ, हम बहुत दुखी हैं इससे और इस पर हमने बहुत सख्त कार्रवाई के लिए कहा है यहाँ पर, है ना। और पांच लोग जो भी इसमें थे बदमाश, 5 गिरफ्तार कर लिए गए हैं जो भी इस घटना में जिन्होंने भी अपराध में किया है। और एक कोई नेपाल का था, शायद वो नेपाल भागा हुआ है, कहाँ है, तो उसके ऊपर इनाम यहाँ घोषित हमने कर दिया है और उसको पकड़ने के लिए भी टीम वहाँ पर भेज दी गई है पुलिस की ना। लेकिन चलिए अब ये तो सब हो ही जाएगा, लेकिन बहुत दुखद है और हम बहुत दुखी हैं, मतलब सच में बहुत कष्ट है हमको। और मैं समझ सकता हूँ आपका बहुत कष्ट है, परिवार में बहुत कष्ट है और थोड़ा सा हिम्मत करिए। और क्या कहें, बहुत आपके लिए, एक पिता के लिए इससे ज़्यादा कष्ट और क्या हो सकता है ना। माता पिता के लिए आपके परिवार में बहुत कष्ट, बहुत दुख है, बहुत अनहोनी है। हम भगवान से यही प्रार्थना करेंगे और इन जो भी लोग इसके दोषी हैं उनको हम लोग कड़ी से कड़ी सज़ा दिलाएंगे। यहाँ मैंने उनसे भी बात किया था, हमारे जो मुख्यमंत्री जी हैं डॉक्टर मानिक शाह जी से भी परसों मेरा बात हुआ था, उनका भी फ़ोन आया था
और माननीय गृह मंत्री जी का, रक्षा मंत्री जी, सभी लोगों ने बात किया है मुझे, है ना। तो हम लोग बात कर रहे हैं इसमें, तो हम इसमें पूरी कार्रवाई करवाएंगे। आप बिल्कुल मतलब इस बात के लिए तो कोई आपको नहीं करना, जो भी कठोर से कठोर कार्रवाई होगी वो होगी। और हम लोग पूरे परिवार के साथ हैं, हर तरीके से आपके साथ हैं, इससे दुख की घड़ी में हर तरीके से, है ना। सर मेरा एक ही विनती है सर। हाँ बताइए। उधर और भी बच्ची है सर नॉलेज का, नहीं किसी का साथ ना हो। नहीं नहीं तरुण जी, ऐसा यहाँ पर कोई भी माहौल नहीं है। और हम लोग इस पर जो है खुद भी यहाँ पर, मैं खुद भी देखूंगा, इस तरीके का यहाँ पर कुछ नहीं होता। यहाँ पर तो बहुत पूरे देश भर के बच्चे हैं, मतलब मुझे लगता है कि कई लाखों बच्चे बाहर के आते हैं यहाँ पढ़ने के लिए, सभी जगह के ना। और हर जगह का अच्छा इंस्टीट्यूशन यहाँ पर है, सब कुछ है। और ये जो है ये दुर्भाग्यपूर्ण है बहुत है, और हम लोगों के लिए भी बड़ा कष्ट है, बहुत कष्ट है ना। और सच में बहुत कष्ट है, मतलब मैं समझ सकता हूँ, क्योंकि बच्चों का इस प्रकार से होना और एक माता पिता के लिए क्या कष्ट होता है, मैं इसको महसूस कर रहा हूँ आपका। हम लोग ऐसी घड़ी में सब आपके साथ हैं, यहाँ से भी हम लोग जो भी मदद होगी यहाँ से करेंगे, है ना सब, ठीक है ना, करेंगे। आप अपना ध्यान रखिएगा, परिवार का ध्यान रखिएगा। ठीक है थैंक यू सर, थैंक यू। ठीक है तरुण, ठीक है।